Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizlerin çok beğeneceğini düşündüğüm hem ekonomik hem çok lezzetli, üstelik az malzemeli, sadece sıvı yağla yapabileceğiniz, katı yağ kullanmadan inanılmaz lezzetli bir kurabiye tarifim var. Kahveli, cevizli kurabiye tarifi. Öyleyse fazla vakit harcamadan hemen bu lezzetli tarifime başlayalım. Öncelikle uygun bir kabımızın içerisine bir adet yumurtamızı kıralım. Bir çay bardağı toz şekerimizi ekleyelim. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 125 mililitredir. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Ve el çırpıcısıyla güzelce çırpalım. El çırpıcımızla çırptıktan sonra bir çay bardağı mısır nişastası ekleyelim. Mısır nişastanız yoksa eğer buğday nişastasıyla da yapabilirsiniz. Aynı ölçüde buğday nişastası da ekleyebilirsiniz. Tarifimde ben ceviz kullandım ama istediğiniz kuru yemişi kullanabilirsiniz. Bir su bardağı çekilmiş ceviz ekliyorum. Dilerseniz fındıklı veya bademle de yapabilirsiniz. Kahve ile cevizin uyumunu ben daha çok sevdiğim için ceviz kullanmak istedim. El çırpıcısıyla tekrardan bir karıştıralım. Koyu kıvam olduğu gördüğünüz gibi. Şimdi diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Ben tarifimde granül kahve kullandım. Dilerseniz aynı ölçüde espresso kahvede veya Türk kahvesi de kullanabilirsiniz. Ama özellikle böyle yumuşak bir kurabiye olmasını istiyorsanız granül kahve ile veya ikisi bir arada olan kahvelerden bir yemek kaşığı ölçüsünde kullanabilirsiniz. Ben bir yemek kaşığı granül kahve kullandım. 2 yemek kaşığı sıcak suyla karıştırarak kahveyi erittim ve kurabiye harcımın içerisine döküyorum. Türk kahvesiyle de güzel olur kurabiyeler ama bu şekilde espresso ile veya granül kahveyle yaptığınız zaman sütlü kahve içer gibi o yumuşaklıktaki lezzette olur. Yumuşaklık derken kastım da buydu, o yüzden açıklamak istedim. Şimdi granül kahveli karışımı da ekliyorum hamurumun içerisine. 1,5 su bardağı unumu da ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir. Unumuz tam ölçülü fakat bazen yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü farklılık gösterebilir. Eğer cıvık olursa biraz daha un ekleyebilirsiniz. Ben tam 1,5 su bardağı un ekledim. Bir paket hamur kabartma tozu ve bir paket toz vanilya ekliyorum. Hamur kabartma tozu 10 gramdır. Toz vanilya ise 5 gram ölçüsündedir. Tüm malzemelerimi elimle güzelce yoğuruyorum. Yumuşacık, ele yapışmayan bir kurabiye hamuru hazırlayalım. Sıvı yağlı kurabiyeler kıvam aldıktan sonra daha fazla yoğurmuyoruz. Çünkü yoğurdukça sıvı yağlı kurabiyeler yağını salacaktır ve ekstra bir un eklemek zorunda kalabilirsiniz. Lütfen buna dikkat edelim. Çok fazla yoğurmayın. Yumuşak bir kıvam aldıktan sonra kurabiye hamurunuz olmuş demektir. Ben şimdi yarım çay bardağı damla çikolata ekliyorum. Bitter damla çikolata kullandım. Bir tatlı kaşığı da Hindistan cevizi ekliyorum. Hindistan cevizini seviyorsanız bir yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Ben çok az ekledim kahvenin aromasının üzerine baskın gelmemesi için. O yüzden dilerseniz daha fazla da ekleyebilirsiniz. Benim yaptığım gibi bir tatlı kaşığı da ekleyebilirsiniz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde, yakından da gördüğünüz gibi yumuşak, ele yapışmayan bir kurabiye hamuru. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparalım ve avucumuzun içerisinde yuvarlayarak şekil verelim. Dilerseniz daha küçük boyutlarda da yapabilirsiniz. Çayın kahvenin yanında atıştırmalık olarak. Benim yaptığım gibi ceviz büyüklüğünde de hazırlayabilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı bu aşaması. Ben bu malzeme ölçülerinden toplamda 40 adet kahveli, cevizli, çikolatalı kurabiyeler elde ettim. Kurabiye hamurumuz bitene kadar bu işlemi yapalım ve kurabiyelerimizi hazırlayalım. Dilerseniz bu tarifte damla çikolata eklemeyebilirsiniz. Sade olarak kahveli, cevizli olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben çikolatayla kahveyi çok yakıştırdığım için kahvenin yanında tüketmek istediğimden dolayı içerisine çikolata da az miktarda ekledim.
Kurabiyelerime şekil verdikten sonra önceden ısıtılmış 170 derecelik fırın ayarında kurabiyelerimizi yaklaşık 15 dakika kadar pişirelim. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Kurabiyelerin üzerinde çatlaklık oluştuğu zaman fırından alabilirsiniz ve altını da kontrol edin. Hafiften pişmişse fırından alabilirsiniz. Çünkü fırınımızda çok fazla tutmuyoruz bu kurabiyeyi. Çok çabuk pişen bir kurabiye. 15 dakika olduktan sonra lütfen fırınınızı kontrol edin. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Yakından da gördüğünüz gibi üzerleri çok güzel çatladı. Çok lezzetli bir kurabiye. Kurabiyelerin ilk sıcaklığı geçer geçmez hemen pudra şekerine kurabiyelerimizi bulayalım. Sonrasında servis edelim. Özellikle benden sıvı yağlı kurabiye tarifleri çok istiyorsunuz. Ben de olabildiğince hem lezzetli hem ekonomik hem de az malzemeli hafif kurabiye tarifleri sizlerle paylaşıyorum. Özellikle yakın zamanda bir takipçim istemişti kahveli sıvı yağlı kurabiye yapar mısınız diye. Ben de hemen listeme ekledim ve sizler için hazırladım. Sizlerin de istediği tarifler varsa eğer yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinizin mesajlarını teker teker okuyorum ve mutlaka planlamamın içerisine alıp istediğiniz tarifleri de çekiyorum. Kurabiyelerimi bu şekilde hazırladım. Şimdi hemen bir sunum tabağıma dizeceğim. Sizlere yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. Dışı kıtır, kıyır bir kurabiye. İçerisi de hem nemli hem de ağızda dağılan bir kurabiye tarifidir. Üstelik uzun süre bayatlamayan bir kurabiyedir. Oda sıcaklığında 2 haftaya kadar muhafaza edebilirsiniz. Tazeliğini koruyacaktır. Derin dondurucuda ise aylarca muhafaza edebilirsiniz. Yemek istediğiniz zaman oda sıcaklığına geldikten sonra misafirlerinize veya sevdiklerinize sunum edebilirsiniz. Eğer derin dondurucuda saklayacaksanız pudra şekerini bulamadan o haliyle muhafaza etmenizi tavsiye ederim. Tüketeceğiniz zaman oda sıcaklığına gelir gelmez kurabiyelerin üzerine pudra şekerini bulayabilirsiniz. Sizler yakından kurabiyenin iç dokusunu izlerken ben de sizler için küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için seve seve paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Bu tarifimi ve videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinizin beni nerelerden takip ettiğini gerçekten çok merak ediyorum. Tüm mesajlarınızı okuyorum. Mutlaka dönüş sağlıyorum. Tarifimi denedikten sonra yorum kısmına düşüncelerinizi de yazarsanız henüz bu tarifimi denememiş olan kıymetli takipçilerime fikir olmuş olacaktır. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.